Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana berkat rahmat dan ridhonya jualah pada malam hari ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah berkumpul di tempat yang bermulia ini, di tempat yang berbahagia ini tadi, di Majelis Darul Taklim Asrol. Alhamdulillah, yang sebentar lagi insyaallah pembelajaran kita dengan Pak Guru kita akan segera kita mulai. Waktu dan tempat kami persilakan kepada Pak Guru kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ma nawa syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'al huda ila yaumil qiyamati, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-muallif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana min ulumi fid daraini, amin. Bermula inilah bab yang mana ada beberapa perkara, yaitu masalah daripada hadas. Nang pertama, hadas itu ada yang disebut hadas besar. Bila ngarannya itu hadas besar, jelas sudah, berarti itu wajib mandi junub. Wajib mandi mengangkat hadas besar. Itu ngarannya hadas besar. Dan yang kedua disebut dengan hadas kecil. Nah, maka hadas kecil ini hanya dituntut udu. Mandi wajib kada, udu nang dituntut. Orang yang tidak berudu dinamakan orang itu berhadas kecil. Apa nang kada dibolehakan? Pertama, bahwa ia sembahyang tidak akan dianggap sah apabila balum baudu. Itu ngarannya hadas kecil. Belum lagi dikatakan orang itu sempurna ibadahnya sebelum ia berudu. Dan kada bulih sama sekali orang yang belum berudu itu, pertama, yamassahus suhufi, yaitu menyentuh Al-Quran, illa daruratan, kecuali darurat. Makanya Al-Quran kada boleh disentuh orang-orang nang belum baudu, terkecuali darurat. Misalnya, Al-Quran itu permainakan lawan kakanakan. Makanya andakannya harus tinggi, nang kada mudah dijangkau oleh kakanakan. Bila kita melihat Al-Quran itu dipegang oleh kakanakan, artinya sabiyun ghaira mumayyizun, kakanakan nang belum mumayyiz, ini kada kawa membedakan. Kada tahu nang mana nang bagus, nang mana nang kada. Maka boleh kita mengambil Al-Quran walaupun dalam keadaan belum berudu, karena daruratan, itu darurat ngarannya. Atau andakannya intil banar. Bebaya handak diguyang, tagugur di atas lamari. Baudu balum, kalau salang mahadang baudu, kira-kira tagugur bisa. Nah, ambillah sudah, bujurakan. Walhasil, andaklah Al-Quran itu di tempat nang paling tinggi. Arti nang paling tinggi, nang kada mudah dijangkau kakanakan. Jangan kena maartikan andaklah Al-Quran di tempat nang paling tinggi, harau di atas pelapon mandak. Behujung disarangi tikus, tabaca kahada ada bunyi iya, sarang tikus jadi. Diandak nang paling tinggi, nang kada mudah dijangkau oleh kakanakan nang kada baakal. Lawan pulang, walhasil handaklah Al-Quran itu jangan sampai ditindih dengan nang lain-lain. Kalau sesama Al-Quran, biar tinggi tumpukannya kada papa. Kalau lain daripada Al-Quran, maka Al-Quran andakannya fil a'la, paling di atas daripada nang lain. Kenapa? Karena Al-Quran ini adalah sebagai bukti mukjizatnya Rasulullah sampai saat ini. Khuluqur Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay Al-Quran. Akhlaknya Rasulullah, perilakunya Rasulullah, budi pekertinya Rasulullah, nang dijelaskan Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, yaitu Al-Quran. Menuruti Al-Quran sama artinya bercontoh lawan Rasulullah. Bertentangan lawan Al-Quran sama artinya bertentangan lawan syariat Rasulullah. Namun dari hal ini, Al-Quran adalah merupakan pemahaman yang begitu luas. Kadang-kadang ada yang berpendapat begini, ada yang tidak sama, namun pada ujungnya, pada hasilnya, pada akhirnya semuanya itu mencapai kemaslahatan dan kebaikan masing-masing. Jadi apabila sudah berwudu, tidak lagi dinamakan orang itu berhadas. Namun wudu ini ada keistimewaan dibandingkan orang batayamum. Baratayamum itu listibahatis sholah, karena handak basumbahyang, maka memakai banyu kada kawa, atau memang banyunya nang kadada, lalu batayamum. Tayamum kegunaannya hanya kawa sekali sumbahyang fardu. Magrib batayamum, sampai ka isya walaupun kada batal, tetap batayamum pulang basah. Bila kita memakai banyu ada daruratan syadidan, ada kemudaratan nang sangat luar biasa. Misal ada luka di bagian anggota wudu. Wa aidiyakum ilal marafiq wa arjulakum ilal ka'bain. Ada anggota nang baudu nang wajib tadi kada bulih kana banyu karena ada penyakit, luka kah? Lalu batayamum. Nah, maka tayamum tadi dipakai untuk sekali sembahyang fardu dan boleh dipakai sembahyang sunat beberapa kali handaknya. Terserah handak 1000 rakaat kah memakai, asal sembahyang sunat kada apa-apa. Tapi kalau sembahyang wajib hanya sekali, kada boleh lebih. Bila masuk waktu isya, maka harus batayamum pulang supaya kawa sembahyang isya. Nah, lain halnya wudu. Kalau wudu mutlak, mau sembahyang fardu beberapa kali boleh, mau sembahyang sunat sudahnya. Bahkan banyak di antaranya ulama-ulama terdahulu, Imam Abu Qasim bin Hasan, beliau selama 20 tahun mengerjakan sembahyang subuh menggunakan wudu sembahyang isya. Artinya apa tuh? Kuat habis waktu malam pakai beibadah. 20 tahun sembahyang subuh menggunakan wudu sembahyang isya. Berarti kada bebatalan tuh. Berarti kada bagaguringan, mungkin guring jua. Nah, inya ada nang guring tadi nang membatalakan wudu, ada nang guring kada membatalkan wudu. Kalau makan, sengaja kada sengaja, kalau sembahyang tetap batal. Bakantut, sengaja kada sengaja, tetap batal wudu. Nah, kalau guring ada ketentuan masing-masing. Ada nang membatalakan guring tadi berwudunya, ada nang guring kada membatalakan lawan wudu. Nang membatalkan wudu guring tadi, pertama, nang kita barabah. Barabah ada. Karena jujur, kalau orang sudah meninggal dunia, ini lubang dubur itu terbuka sedikit. Beda dengan kita nang masih hidup, masih ngepres, masih rapat. Makanya kadang-kadang handak bakantut aja kadang-kadang ngalih. Ya kalau apalagi dibawa baduduk nang kaini nah. Hajan ja bahimat handak bakantut, takaluar kada, bahujung muha habang, takaluar kada kantut. Tapi kalau sudah diangkat sedikit, ya Allah, kada lagi muntung mariga, sampai-sampai buritnya nang mariga. Mut, alhamdulillah, nyaman banar, apalagi masuk angin. Nah, perbedaan tidur dengan mengantuk ada pulang. Kalau mengantuk aja kada membatalkan, kalau nang guring ini nang membatalkan. Di mana perbedaannya? Ulama-ulama fikih membedakan itu, diteliti oleh mereka. Pertama, bila kita mendengar pembicaraan orang yang di sekitar kita, kan kita misal ragu-ragu, aku ni taguring kah kada kah tadi, maka barabah. Santai mahadang Isya nih, di muka TV barabah misalnya, atau mendengarkan nang apakah. Lalu rasa taguring kah kada, taguring kah kada, taguring kah kada. Apabila kita mendengar pembicaraan orang di sekitar atau suara yang ada di sekitar kita, namun kita tidak mengerti dan tidak paham apa yang dibicarakan orang, maka itu annahu nu'as. Itu disebut mengantuk. Mengantuk ini dikatakan kada batal wudu. Kanapa? Orang nang mengantuk, lubang burit tadi itu belum terbuka, belum mengalami kerenggangan. Ini orang nang mengantuk. Itu ta'rifnya. Yang kedua, orang nang guring. Orang nang guring ini kada lagi mendengar apa nang dibicarakan orang nang di sekitarnya. Ini taguring lalu ngarannya. Bila inya barabah guring nang kaya itu tadi, batal wudunya. Tapi ada guring jua, cuman kada membatalkan wudu. Di mana? Bahwa ia tetap di dalam tempat duduknya, bersandar di tawing misalnya, nah, bewirid hayal ngantuk ai. Dikira nang bini banyak amalan, lawas mulai magrib sampai isya kada keluar. Kalinya tersandar sidin nah, guring, tasbih lapas di tangan, Yasin tekipai. Nang bini sangka baik ja, uma alhamdulillah jar abahnya wahini. Baamalan lawas mulai magrib handak parak isya hanyar keluar kamar. Ih, tapi taguring duduk tasandar. Walaupun pendengaran hilang sama sekali, orang nang bicara di sekitarnya kada mendangar, guring ngarannya, tapi guring yang tetap pada tempat duduknya, maka tidak membatalkan wudunya. Buktinya, ketika kita handak mengeluarkan angin, haratan duduk, duduk di kursi kah, duduk di kendaraan kah, duduk di lantai kah, hajan ja bahimat kada keluar kan. Tapi kalau sudah diangkat sedikit, gamat tunggal gemetan. Kenapa tunggal gemetan? Di tangah manusia banyak. Ih. Maka keluarnya dengan Dengan secara tunggal dikitan, tunggal alhamdulillah, kawa. Buktiakan ja. Kalau kita duduk nang kini nah ajan bimat ja kada kawa. Kenapa? Karena itu masih tertutup rapat. Nah, kalau orang guring terangkat buritnya dan hilang kesadarannya, rongganya itu terbuka, maka angin itu akan keluar. Itulah nang membatalakan daripada wudu. Nah, lalu misalnya aku tadi taguring kah kada, kataguring kah kada, kataguring kah kada, maka kaidah fikih mengambil permasalahan apa yang diyakinkannya, tinggalkan nang diragukannya. Apa yang diyakinkan itu nang diingkut, apa nang diraguakan tinggalakan. Baudu yakin, cuman kada yakin, masih ragu-ragu. Batal kah kada, kah tadi batal kah kada, batal kah kada. Tapi yakin baudu, batalnya nang diragukan, maka ambil kembali hukum yang diyakinkan, yaitu kada batal. Dan kada dipermasalahkan masalah keraguannya di dalam batal tadi. Nah itu, kalau diyakinkan batal, baudunya nang ragu-ragu, maka diambil batalnya walaupun semestinya sudah baudu jua. Kenapa? Karena ibadah itu dituntut keyakinan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu ngarannya hadas kecil. Maka orang-orang yang berhadas kecil ini diharamkan pertama sembahyang kada boleh. Sembahyang kada boleh. Walaupun ada hal-hal yang sangat tertentu, ihtiramul wukuf, orang-orang yang salat karena menghormati waktu boleh kada baudu. Tapi ketika ia nanti dapat air, maka ia mengqada salat tersebut. Atau dikarenakan pakaian yang melekat ini penuh dengan najis nang tidak dimaafkan. Contoh, seseorang terkurung di dalam sel penjara yang ukuran 1 meter persegi empat, misalnya. Anu, mafia kelas berat, jadi selnya harus kelas berat jua. Semeter segi empat, di situ makan, di situ guring, di situ berak, cuman handak sembahyang. Kebelujuran nih betaubat, sadar sudah. Cuman alhamdulillah biar wahini di mana-mana nang ngaran tempat tahanan tadi ada wakas ibadahnya. Bakas sembahyangnya ada, bakas ibadahnya ada, bahkan acara-acara tertentu bagi orang-orang Islam ada. Alhamdulillah. Makanya kadang-kadang ada yang limbah bulik tadi, alhamdulillah sadar. Kada lagi nang kaya dahulu. Ada jua nang limbah bulik bangat pada nang sebelumnya. Begitulah manusia. Ya muqallibal qulub, yang Allah sudah menggerakkan hati manusia, kadang-kadang orang tadi bisa baik, kadang-kadang tambah bangat daripada nang sebelumnya. Kadang-kadang asalnya baik bisa jua bertambah bangat limbah sesudah baik tadi. Nah, maka ia sholat dinamakan sembahyang menghormati waktu. Berapa kali ia sholat dalam keadaan itu, maka ketika nanti keluar, maka ia wajib mengqada sembahyang tersebut. Sembahyang kada boleh kada baudu. Kakanakan pang tatap ai, walaupun belum diwajibkan, tetap dianjurkan sebelum sembahyang harus baudu, supaya mereka mengerti bahwa orang sembahyang itu kada boleh kada baudu. Kenapa? Karena di dalam fikih, umur anak 7 tahun bukan hanya dididik untuk mengerjakan sholat, tapi dididik dengan yang lain, seperti syariat puasa, syariat halal dan haram, bahkan diajarkan mereka akhlak yang baik dan akhlak yang tidak baik harus mereka ketahui supaya menghindar. Nang kedua, tawaf. Tawaf. Baik ini tawaf umrah, baik tawaf haji. Nah, kalau kita rata-rata orang Indonesia nang jauh dari kota Makkah, ambilannya pasti kalau orang berangkat haji itu haji tamatu, haji kiran kada, haji ifrad kada, pasti ambilannya haji tamatu. Kenapa? Ada ke lapangan. Karena nang paling sungsung datang ke Masjidil Haram, ke kota Makkah, pasti orang Indonesia badahulu. Kalau negara-negara nang bejiranan lawan kota Makkah, hanya parak harinya aja. Nah, itu nang bubuhannya haji kiran, haji ifrad. Kalau kita nang jauh dari kota Makkah, pasti haji tamatu. Apa haji tamatu tadi? Datang ke kota Makkah, lalu tawaf umrah, kemudian sa'i, kemudian tahallul, maka boleh lepas pakaian ihram tadi. Kenapa? Karena selama orang berpakaian ihram ini kada boleh nang macam-macam. Rambut pina gatal dijuhuti tunggal bilahan, kada boleh waktu sudah berpakaian ihram. Sudah berniat nawaitu ahramtu bil umrati. Sahaja aku memakai pakaian ihram karena untuk ibadah umrah, faradan lillahi ta'ala, wajib karena Allah Ta'ala. Limbah sudah memakai pakaian ihram, baik laki-laki maupun bebinian, kada boleh lagi handak berminyak harum. Kalau handak meminyak harumi jua sebelum berniat, pakai dulu ihramnya, berniat jangan dulu. Atau sebelum dipakai diminyak harumi dulu kain ihramnya, baju nang handak dipakai berniat beihram nih. Diminyak harumi dulu. Limbah sudah berniat, harum mandingur kada apa-apa lagi. Jadi nang handak baharum-harum, katiak nang handak pakai Rexona sebelum berniat, kuku nang panjang nang handak ditatak sebelum berniat, pokoknya apa-apa nang handak dilakukan di dalam batang tubuh tadi sebelum berniat. Panas nang kaya apapun, kain ihram itu kada boleh ditukupakan ke kapala. Ini khusus untuk lakian. Nya kan ada sebuting pakai di pinggang, di atas pusat nih. Sebuting, sebuting pakai selendang. Hari panas, tukupakan di kepala kain ihram nang di awak tadi. Maka itu daya redam. Itu tidak dibenarkan di dalam pakaian ihram. Nah, jadi kita harus lebih hati-hati. Nah, tawaf ini kada boleh kada baudu. Kada boleh, takantut. Maka hanya tujuh apa, lima putaran. Ingatakan di mana kita batal tadi. Ingatakan. Misalnya di pintangan rukun Yamani, wah, aku batal. Inya rukun Hajar Aswad, rukun Samani, rukun Iraqi, rukun Yamani, rukun Hajar Aswad pulang. Rukun Hajar Aswad ni nang buncunya terletak di situ Hajar Aswad. Di situ nang orang memulai memasang niat-niat untuk tawaf, baik tawaf haji ataupun tawaf umrah. Dahulu, waktu ulun zaman tahun 2000, itu ada garis coklatnya. Membentang mulai buncu dari Hajar Aswad sampai ke buncu masjid. Di lantai itu. Sekarang itu kadada lagi. Nah, jadi kita harus melihat dulu di mana rukun Hajar Aswad. Jadi sebelum mencapai rukun Hajar Aswad itu sudah mulai tunggal gemetan, tunggal gemetan berjalan. Ketika handak parak apa rukun Hajar Aswad, hanya kita berniat untuk tawaf tujuh kali keliling. Dan bahu sebelah kiri kada boleh membelakangi Baitullah. Bila tapaling kada sengaja, bulikakan pulang. Jadi harus menyamping ke sini Baitullah, sebelah sini. Terus putar. Kalau kita menyampingi atau membelakangi dengan faktor kesengajaan, maka itu tidak dihitung dalam putaran tawaf. Tuntung sudah tawaf, sembahyang sunat tawaf yang paling afdal, yang paling utama, bahkan yang dianjurkan di belakang makam Nabi Ibrahim. Maqamu Ibrahim musalla. Makam Nabi Ibrahim, makam ini bukan berarti kuburan. Kalau kita makam pakai kalimat kaf. Huruf kah. M A ma, K A K M, makam. Kalau ini M A ma, Q A M, maqam. Maqama, qama yaqumu, maqaman. Diambil dari isim masdar timbangan qama yaqumu. Artinya apa? Tempat berdiri atau tempat berpijak. Ke mana? Hina bana'il Ka'bati, ketika Nabi Ibrahim waktu membangun Baitullah. Batunya ini berbekas telapak kaki Nabi Ibrahim. Apa batu tadi? Turun naik. Bahari kadada jambatan nang tangga bisa banaik, kadada. Pikirakan pian, Nabi Ibrahim maandak batu nintu. Rata-rata Nabi Ibrahim lawan umat Rasulullah ni handak sama awak. Kakurang labih ja, kada tapi talalu ganal banar. Kalau umat Rasulullah lawan umat Nabi Musa jangat sangat berbeda. Umat Nabi Musa ganal-ganal. Umat Nabi Muhammad halus, sama-sama kaya Nabi Ibrahim kurang labih. Nah, lalu waktu menyusun batu ni, batu nang dijajak oleh Nabi Ibrahim ni, ini nang naik sorangan nut. Diandaknya lah Nabi Ibrahim, kena turun pulang, ambil pulang batunya, naik pulang. Di kehebatan. Makanya sampai sekarang itu ada. Nah, orang yang tuntung tawaf, maka ia sembahyang di belakang makam Ibrahim, artinya tempat berpijak Nabi Ibrahim ketika membangun Baitullah. Nah, hanya kena sa'i. Pemuda kayak kisah manasik aja gitu ya kalo. Anggaplah mudahan seberataan tulak ya kalo. Amin. Kaya apa kata sesepak intan nggak di jalan kena boleh kada tahu kan, iyalah. Ini boleh japa mina warna kuning. Kalinya. Nah, tawaf kada boleh, orang nang tawaf ini kada bawudu. Yang ketiga, menyentuh Al-Quran kada boleh jua. Boleh menyentuh Al-Quran, tapi dengan menggunakan kayu atau penunjuk Al-Quran. Sifatnya itu bukan menyentuh, tapi memegang dengan kayu tadi, membalik misalnya. Akan tetapi, boleh bagi orang-orang yang tahfiz atau hafizah, orang-orang yang hafal Al-Quran, baik laki-laki maupun perempuan, ia untuk murajaah. Murajaah ini bahasa kita mengulang-ulang bacaan hafalannya. Makanya orang yang hafal Al-Quran di salat fardu ketika jadi imam hendaklah ayat yang sederhana, yang dapat dimaklumi, yang pertengahan tidak menyusahkan orang lain, sesuai dengan keadaan tempat tersebut. Kalau di Makkah wajar karena memang tradisinya nang kaitu. Kaya sembahyang tarawih semalaman sejuz, karena sudah memang kebiasaan. Kada kawa kita membawa lagu kita nang kaitu. Nah, misalnya kebiasaan kita surah-surah nang pendek, bawa nang pendek. Kalau ada memang keinginan dengan surah yang panjang, mereka itu sepenuhnya semuanya handak bisa kalau ada yang tahfiz. Nah, orang yang tahfiz di dalam hafalannya, ia di sumbahyang sunat diafdalkan dan lebih utama membaca ayat yang sudah dihafalnya. Sumbahyang fardu 5 menit, tapi sumbahyang sunat setengah jam. Kenapa? Hafalannya nang dibaca. Ba'diyah maghrib dua rakaat. Tapi rakaat pertama ba'diyah maghrib surah Al-Baqarah dibacanya. Rakaat nang kedua surah Ali Imran. Qabliyah Isya dibacanya surah An-Nisa. Rakaat nang kedua surah Al-Maidah. Kemudian ba'diyah Isya pulang surah Yusuf, surah Ar-Rahman, misal. Tapi kada urang mengalihi, inya sumbahyang sorangan. Makanya kalau sumbahyang sorangan silahkan. Sampai-sampai ada dua pertanyaan. Satu, apakah yang lebih afdal orang tadi sholat banyak bilangan rakaatnya atau orang tadi banyak ayat yang dibaca di dalam sholatnya? Anggap sama-sama sumbahyang 2 jam. Sumbahyang sunat. Si A sumbahyang sunat 2 jam. Karena bilangan rakaatnya dapat 500 rakaat dalam 2 jam. Si B sembahyang 2 jam tapi dapat ampat rakaat saja. Kenapa? Karena banyak membaca Al-Quran. Maka ulama mengatakan yang lebih afdal adalah yang banyak bacaan Al-Quran. Bukan bilangan rakaatnya. Bukan berapa jumlah rakaat nang didapat. Kalau sama-sama 2 jam. Jadi yang paling banyak baca Al-Quran itu yang paling afdal di dalam sembahyang. Karena gini, orang yang berudu membaca Al-Quran dalam keadaan udu, satu huruf dibalas 10. Satu huruf dibalas 10. Ambil air udu, buka ayat Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Atau baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, kan suratul Fatihah itu kalau dihitung hurufnya 156. 156. Nah, berarti 156 dibaca huruf dari suratul Fatihah yang ada di Al-Quran, maka dibalas dengan 10. Berarti menjadi 1560 kebaikan. Ini dari segi pahala huruf. Kemudian wa yastaghfiru min sayyiatihi. Lalu ujar Allah Ta'ala, aku hapus dosa kecilnya pulang. Ini bonus. Kemudian wa yu'li darajatihi, pangkatnya aku angkat, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum lagi pahala waktu mata maitihi bacaan itu lain pulang. Kalau pang sama kada. Talinga pulang mandangarakan apa nang kita baca, dapat pulang pahala nang lain. Ayo. Inilah hebatnya, istimewanya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang di anggota tubuhnya akan bisa bernilai ibadah apabila mereka mengetahui hal-hal semacam itu. Han, nyamannya nang dibaca Al-Quran, talinga dapat pahala, mata dapat pahala, muntung dapat pahala, badan tadi dapat pahala. Kenapa? Karena inya mau duduk membaca Al-Quran. Tapi kalau kada baudu, beda. Misalnya baudu kada, tapi ada hafalan bacaan. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. Karena kada baudu tapi dibaca. Nah, maka satu ayat huruf dari Al-Quran nang dibaca satu kebaikan. Baudu 10 kebaikan, lalu baudu pulang dibaca di dalam sembahyang, itu satu hurufnya 70 kebaikan. Ayo, berapa huruf kita baca ayat Al-Quran ketika sembahyang tadi? Qul huwallahu ahad sudah, qul a'udzu birabbinnas iya jua, Fatihah iya jua. Yang nyata bila sembahyang empat rakaat, Fatihah empat kali. Berarti 156 dikali 4, dikali pulang 70. Ya Allah. Ayo, sampai jua kita tuh menyalahakan. Kurang apa lagi, ujar Allah tuh, jaka bahasa kita, aku nih nah lawan hamba kurang apa lagi baiknya. Dari segi hal nang paling kecil dinilai dengan yang sangat istimewa. Ada yang lebih dari 70. Siapa? Orang-orang yang ketika membaca ayat Al-Quran, ia mengerti apa makna yang ia baca. Berapa? Satu huruf 100 kebaikan. Ketika ia baca, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Sungguh kalian akan binasa. Hatta zurtumul maqabir. Artinya kalian tidak akan pernah merasa puas, kalian tidak akan pernah merasa cukup. Hatta zurtumul maqabir, sehingga mulut kalian itu sudah berkalang dengan tanah. Artinya apa? Itu membicarakan masalah nafsu. Tidak akan ada kata istilah puas kecuali hatta zurtumul maqabir, kecuali mulut ini sudah berkalang tanah, artinya meninggal dunia. Nah, baru mereka menyadari. Nah, orang yang membaca Al-Quran di dalam sholat, mereka mengerti makna yang ia baca, mengerti makna yang ia ucapkan. Dari setiap kalimat yang dibaca, maka satu hurufnya jadi 100. Ada yang lebih dari itu pula, kan? Berarti ada lagi tingkatannya. Siapa? Mereka yang memfokuskan pikirannya dengan Allah, hatinya menerjemahkan apa yang ia baca. Di dalam fikih disebut tadabbur. Hati dan akalnya mengingat kebesaran Allah, hatinya memikirkan makna dan pengertian apa yang ia baca. Ini nang luar, ini nang hayal sembahyang lo. Kada ingat lagi lawan apa-apa. Kenapa? Karena pusatan akal dan hatinya sudah menyatu. Apa yang ia baca, hatinya selalu konsentrasi dan selalu konsultasi dengan akalnya sendiri. Hingga ia salat seakan-akan ia berada benar-benar di hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan merasa berada di samping siapa pun. Inilah yang dicontohkan Aisyah. Aisyah itu istrinya Rasulullah yang kedua itu, kalau ketika salat itu sudah tidaklah ia mengetahui siapa yang di kanan, siapa yang di kiri. Yang hanya diingatnya adalah hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini sekadanya kita barang. Jangan sampai terlalu banyak mengingat nang lain, atau kita senantiasa selalu berusaha apa yang kita baca, telinga kita itu mendengarkan apa yang kita baca. Dan ini menjadi syarat rukun wajib di dalam rukun qauli. Rukun qauli takbiratul ihram. Kedua, bacaan Fatihah. Ini rukun qauli. Yang ketiga, tasyahud akhir, nang at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, atau di tahiyat tasyahud awal. Yang ketiga, salawat. Yang keempat, salam. Empat rukun qauli ini bagi orang yang salat wajib ia sendiri mendengar apa yang ia baca. Kada kawa kita sembahyang Allahu Akbar, misalnya sembahyang magrib, kada kadangaran. Inya sorang kada mendangar apa nang dibaca. Cuman di hatinya bujur aja pang bacaan Fatihah, bacaan ayat. Cuman inya surang kada mendangar. Sakadanya Allahu Akbar, tuntung doa iftitah. Bismillahirrahmanirrahim. Ada kadangaran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Inya sorang mandangar. Ini syarat rukun qauli. Bila inya sorang kada mandangar, kaidah dalam fikih kada benar salatnya tadi. Bahkan dikatakan kada sah. Karena itu syarat. Di dalam kitab-kitab fikih, setiap rukun qauli wajib hukumnya dan sebagai sahnya orang yang membaca rukun qauli tadi. Ya, kena nang dipelihara riayatut tasdid, memelihara bacaan tasdidnya, harus dipelihara setiap rukun qauli, harakatnya itu, tasdidnya itu, makharijul hurufnya itu harus riayah, wajibatun, memelihara itu hukumnya wajib. Nah, jadi istilahnya itulah supaya ibadah tadi kenapa benar-benar walaupun dikerjakan 5 menit, 2 menit, 3 menit, tapi kualitasnya di hadapan Allah luar biasa. Kenapa? Karena dikerjakan sesuai nang diinginkan oleh Allah. Kada nang jar urang bahari, ayam mematuk baras. Kada kawa nang kakaya itu, tuma'ninahnya mana? Kemudian apa? Tuma'ninatun zaqiqatun mana? Itu harus ada di dalam pekerjaan sembahyang yang insya Allah nanti kita bicarakan pada hal-hal nang berikutnya, walaupun belum sampai lagi, karena masih banyak hal-hal yang kita bicarakan. Yang keempat, biar kita landung sedikit. Yang keempat, mengangkat Al-Quran kada boleh kalau dalam keadaan belum berwudu. Terkecuali misalnya dalam kardus ada buku-buku lain. Lebih banyak buku yang lain daripada Al-Quran, maka boleh diletakkan Al-Quran itu di dalam kardus, tapi posisinya di atas pada yang lain. Maka yang kita bawa bukan membawa Al-Quran, tapi kasat hati membawa buku yang lain. Al-Quran umpat numpang. Akan tetapi, apabila kotak itu memang khusus wadah Al-Quran, maka tidak boleh dibawa Al-Quran walaupun ada buku yang lain. Itu kada boleh. Nah, kemudian nang kalima, membaca Al-Quran untuk mandaras kada boleh kalau orang tadi kada berwudu. Kalau kita tadi kada berwudu tapi hafal, boleh membaca Al-Quran. Tapi kalau orang haid, walaupun hafal, walaupun berwudu, tetap kada boleh membaca Al-Quran. Kenapa? Karena orang yang haid memang tidak dibolehkan membaca Al-Quran. Walaupun jujur, di dalam Al-Quran itu hanya cuman satu kata, "La yamassuhu illal mutahharun." Jangan kau sentuh Al-Quran illal mutahharun, kecuali dalam keadaan berwudu, kecuali sudah mengangkat hadas besar atau mandi junub. Tapi ini tafsirannya yang dijelaskan oleh Imam Jalaluddin As-Sayuti, bukan hanya membaca, bukan hanya menyentuh, tapi justru membaca pun kada dibolehkan. Kada dibolehkan. Kalau handak jua membaca, dalam hati ya sudah. Tapi kalau sudah terkeluar lafaznya, nah ini nang kada boleh, kecuali orang tadi lita'allum. Misalnya untuk mendidik seseorang, dan qasadnya lizikri, untuk berzikir, bukan membaca Al-Quran. Karena yang dibaca tadi kalimatnya kada seberataan. Satu kalimat, dua kalimat, kada seluruhnya. Nah, maka orang yang lita'allum ini dibolehkan karena mengajarkan Al-Quran tadi dengan catatan tidak beberapa kalimat yang ia baca. Boleh. Atau yang kedua, orang yang tahfizul Al-Quran, misalnya perempuan, karena ia ingin mengingatkan hafalan Al-Qurannya, maka boleh ia mengulang-ulang bacaan Al-Qurannya, walaupun dalam keadaan haid, tapi dengan batasan-batasan yang tertentu. Kada boleh terlalu banyak, sekadar murajaah. Karena orang yang tahfiz Quran itu kada kawa kada murajaah. Murajaah itu selalu membaca kembali apa yang sudah kita hafal. Kita tuh kadang-kadang sudah hafal tapi kada murajaah, lalu hilang hafalannya. Padahal bahari banyak hafalan lagi di sekolah. Bahasa Arab banyak, bahasa apa, matematika kalian hafal. Kenapa kada ingat sampai ini? Karena kada pernah murajaah lagi. Kada pernah diulang. Sesuatu yang sering diulang, hafal. Jalan tuh kaya apa aja ngalihnya. Banyak simpangnya, banyak beloknya, tapi hari-hari bejalan hafal, kada betasasat. Tapi kalau nang sekali semestawa, biar nang beberapa kali, tapi setahun sekali, iya nang kah? Mana nang bahari? Hilang sudah. Ajar kada nang kene, nah iya tuh. Kenapa? Karena kada hari-hari, gawian hari-hari, insya Allah hafal. Contohnya wirid, lihat. Mana pernah kita bebuku? Suman mandangar, umpat manggiringakan, katatuhukan, padahal nang dibaca tu magrib lawan subuh. Magrib lawan subuh ja, sahari dua kali. Itu gin bila kana subuh turun. Bila magrib aja, Tapi tiap kali umpati, kena babuku, kena manggiringi, katatuhukannya ada mulai tarang-tarang, upih kawa sudah manggiringakan, limbah kawa manggiringakan, alhamdulillah hafal. Bila hafal, baca batarusan. Bila baca batarusan, insya Allah sampai ka tuha kada mau hilang. Inya nang mau hilang itu karena kada diulang lagi. Karena nang kada diulang lagi. Iya jar ulun kakanakan tuh. Ulun nang ngaran maajar. Bubuhan kakanakan ni kadang-kadang mahapal bahasa Arab. Haratan menyetor nitu aja, misal sakali menyetor anggap 25 kata atau 20. Limbah tuntung menyetor, kada lagi diulangnya. Iya nang limbah ditakuni naik ke kelas lain, takuni kada ingat lagi. Ini akibat apa? Sekadar keperluan nyetor, sekadar perlu. Padahal rugi. Apa nang sudah kita hafal kada diingatakan kembali, itu kerugian nang luar biasa. Nah, jadi kayapa supaya ingat? Ya nang diulang-ulang. Lalu orang-orang bepesan, paguruan bahari, walaupun sudah lulus sekolah, walaupun istilahnya kada lagi masuk di dalam pendidikan karena sesuatu dan hal, maka beliau selalu berpesan, jangan pernah meninggalkan mutalaah di rumah. Mutalaah ini membaca apa-apa yang dulu pernah kita pelajari. Kitab-kitab yang dulu kita pernah pelajari ini dibuka kembali, dimutalaahi kembali. Maka insya Allah hal itu tidak akan pernah bisa dilupakan. Setiap sesuatu yang sering diulang, insya Allah ingatannya kuat. Nah, kemudian yang keenam, orang nang berhadas, ini maksudnya berhadas besar, kada bulih berhenti di masjid, terkecuali banyu mandi junub, mandi hadas besar, kolamnya ada dalam masjid. Mau kada mau, cuman tetap kada bulih mandi di dalam, cibuk bawa keluar. Kalau memang banyu mandi ada di dalam masjid kolamnya, ambil, bawa keluar, jangan di dalam mandi. Karena berhenti di masjid, orang yang berhadas besar itu kada bulih berhadas besar, kada boleh. Nah, kalau orang nang berhadas kecil, tawaf boleh. Lah, kalau orang nang berhadas besar kada bulih sama sekali. Kenapa? Karena waktu tawaf masih banyak. Lah, jadi berhenti di masjid kada. Terus di mana nang boleh? Di emperannya. Di emperannya, di pelatarannya, di lapangannya, di serambinya yang tidak termasuk dinamakan itu masajid. Maka dibolehkan duduk di situ. Kecuali terdesak, ada keperluan. Kalau hanya sekadar acara yasinan, jangan sampai kita yang haid masuk, di luar aja sudah. Kenapa? Karena itu masih bisa kita membaca di luar, mendengarakan di luar. Nah, enam perkara itulah di antaranya yang insya Allah nanti di minggu-minggu yang akan datang kita jabarkan dan kita pengertikan lagi yang lebih luas, agar tidak hanya sebatas itu pengetahuan kita, supaya kita lebih mengerti dan paham apa yang harus kita lakukan ketika kita junub, apa yang tidak boleh, bagaimana, dan seterusnya. Insya Allah nanti di pertemuan-pertemuan yang akan datang kita bicarakan lagi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmat, maghfirah, taufik dan hidayahnya kepada kita, dan mudah-mudahan Allah tetapkan istiqamah di dalam keridaannya, di dalam menuntut ilmunya, dan mudah-mudahan Allah berikan ilmu yang bermanfaat dunia dan akhirat, tetapkan iman dan Islam. Mudah-mudahan Allah meridai amal ibadah kita. Mudah-mudahan Allah ampuni segala dosa dan kesalahan, kelalaian kita di dalam beribadah, dosa kedua orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan guru-guru kita. Dan mudah-mudahan Allah tetapkan iman, dan mudah-mudahan Allah golongkan kita orang-orang yang husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bissawab. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Iya, nanti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم نسألك علما نافعا ورزقا واسعا على رزقك وإيمانا على إيمان ويقينا من سؤالك وقلبا خاشعا على نصر وزيادة الأمور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وأوسعنا بالعلم وأكرمنا بتقوى وجملنا بالعافية. نسألك يا الله أن تنور قلوبنا بنور معرفتك. نسألك يا الله أن تنور قلوبنا بنور معرفتك. نسألك يا الله أن تنور قلوبنا بنور معرفتك. وصلى الله على سيدنا وعلى محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.